Erev Tov. Chanukah a ding toh lhonin, Parshat Hashavua jong hin tin, neokhat kitilkhou uva, Chanukah hung lhun toh lhona kitilkhouna neokhat nei thei ding uva shiur chomkhat bol u tiuvin. Tuni shiur bolna diu hi Le'ilui Nishmat Ovadia ben Sarah, ama lhagao dopsangna dinga hung pang intin, Hashem in alhagao akalsang cheh cheh a, ahung kitilkhou doh jouse jong, ama lhagao dopsangna hung pan thei dingin Pathen phatthei eiboh u hen lang. Be'ezrat Hashem na'aseh u'natzliach. Saulou ding chomkhat bou hi ding hin tin. Parshat Miketz a konin ve tiuvin, Chanukah toh kaimat tiuvin, ichan geiya iphatchompi thei diu ham, ichan geiya kitilkhouna imudoh thei diu ham ti pa chu sei diu hi a. Amasapen tah a, Parshat Miketz a bung 41 chang 15 a ipi ti asei em tia le, Yosef HaTzadik chu lhan, jail a koinauva kona ahin puidoh uva, Pharaoh in amangle dinga ahin sei a chu. Chungchang thu kajah in mangle thei nahi ati thu kajah e ati chu. Ahile chungchang thu a chu vetna ahi a le, Khatam Sofer in thil nal tah khat doh chu. Ipi adoh em tia le, Pirkei Avot a ipi ti asei em tia le, koi tabang khat ajildohna pa min seipoh a chun, leiset chunga lhatdamna apuilut ahi ati chu. Ahitabang a chu aseilou pa chun, leiset chunga kikaimangna apohlut kit ahi ati chu. Kikaimangna, soh le kol a umna, lhatdamna, a opposite chu soh le kol a um. Hia chu Pharaoh lengpa in ana sei, ahoiya kona ajah ham ti pa aseilou jeh a chu. Hiche jeh a kona chu Am Yisrael te Egypt gam a chu chansao a sohchanga hung um u ahi ati chu. Tua le question khat gadoh thei chu ipi ham tia le, hiche ama Pharaoh in abol khel man a chu ibol a, Am Yisrael te chunga chu. Answer chu laiya ipeh thei u chu ipi ham tia le, Pharaoh in abol, Pharaoh thilbol khel ahi vanga chu ipi Pirkei Avot in sei chu. Aseipa chunga chu guilhung ding ati hilou pi chu. Soh le kol hina pa chu. Aseipa chunga hilouvin, leiset chunga ti chu. Leiset chung pumpi chu koi a dinga kisem mai, Am Yisrael te dinga. Kol ha'olam kulo nivra ela bishvil Israel kiti den. Israel chung, Israel a dinga leiset chung pumpi hung kisem hi a. Acha Am Yisrael te chunga lhung ahi ti chu. Tov. Hichu het thei ta. Tun. Hichea kona neokhat cha ve leu hen. Hia chu ijungpi alou a le thil khat hoiya kona najildoh ham, hoiya kona hung kon ham nasei pa chu. Hiche jildoh ding pa, hiche chu mi khat ahin het teng tah le. Hiche chu mi khat ahin, ahoulimna hi lang ipi jong le, ahin sei teng tah le. Leiset chunga lhatdamna ahin pui ahi ti chu. Tov, chua kona chu neokhat in sei ve diu hin tin. Chu, Rav Daniel Gladstein a kona Khatam Sofer mina kajah ahi a, chan chu. Aban. Tov, ajungpi chana poimo ham ti pa chu chua kona chun mudoh thei hin tin. Ajungpi khol hi ngai te nai chu, Chanukah toh. Chan lam phat ya hung kisei mat te hi chu. Chanukah laitah a, Egypt te, Yavanim hon, Greek te in Am Yisrael te chunga thu atan, thu khou tah tah ahin tan ho lah a, apipen tah thum ho chu ipi ham tia le, Rosh Chodesh naman thei lou diu, Brit Mila nabol thei lou diu, Shabbat nit thei lou diu ahi ti chu. Ibola chu thum khel khel chu, question hung lengdoh thei chu. Answer pa hi, imudoh thei u lampi khat mai chu. Hiche ti u mai. Hapta masa parasha chu Yosef HaTzadik in, het ding chu, Yosef HaTzadik chu Egypt lhung ta. Potiphar insung hung lhung tan tin. Het ding chu ipi ham tia le Egypt gam a hi Am Yisrael te kum ijat getna genthei pa hi ana toh. Ahina dol a chu kum 430 aum diu dol hiuva. Hinla kum 210 seh seh ana um uva. Ahin ana toh genthei nau mong mong chu kum 86 bou chu. Kum 86 chu ivet na le so, kum 86 chu nga vei hin bol teng tah le, 430 hung lhing ahi sa. Ahile tua chu ipi ham tia le ipi seina ham. Aphat nu Egypt gam a um diu phat chu nga vei jen a kisuchom ahi chu. Achu nga vei a kisuchom a um theina dinga chu Agenthei nau chu nga vei a kisugim nei a, nga vei jen a hi atoh nau chu hahsa ahi chu. Hia chu ahinla, aphat nu hung kisuh chom a kon a chu, achom lam a sei ding a discount amu chu. Ahin hiche discount chu amu na thei ding uva chu, Am Israel te chun Hashem koma ipi amusah ngai uve. Nachate kahiuvin, neikhoto uvin lang, discount neibolpeh uvin tia asei ngai u chu. Achate ahinau pa proof na dinga chu Yosef HaTzadik in, Am Israel te chu thil thum ana bolsah u ahi ti chu. Ipi pi ham, Shabbat, Chamesh chu, Chamesh. Chamesh kiti hin tin, nga vei, aphat le hun pa chu, amaho genthei nau pa chu nga vei asuh pung be uva khatna a. Anina a chu aphat Egypt gam a um sung diu pa chu, nga vei a suh chom na dinga chu, nga kiti pa hi hung lut na hi chu, nga chu ipi ham, Chamesh, Ivrit pao a, Chamesh a Chet khu, Chodesh hin tin, Mem khu, Mila hin tin, Shin khu, Shabbat chu. Ahi chu thum chu hoitah a anit uva kon a chu, Am Israel te chu Hashem in kachate nahiuve ti ahin geldoh e ti chu. Ahin geldoh lou, eihon proof ibol u ahi ti chu Hashem koma. Ana cha kon a thil khat seh seh beu chu ipi ham itile, hiche thum khel khel chu ibol a Hashem in, Hashem chate ihinau iti hiche thum seh seh a chung khel khel a chung kilang thei. Ajeh chu khat masapen tah a Chet na kon a Chodesh chu, Herald Telegraphs in ti asei chu, ti asei tah le, Beit Din khat chun, masanga, tua calendar inei soh tauva, masanga, calendar masanga chu, tuni nikho hi Rosh Chodesh day tia thu ahin tan ta chu. Thu ahin tan ta dungjuia chu, avetna atah adih dol ta chu, jing ham khat chu Rosh Chodesh ding hi, ahinla Beit Din in tuni dinga atan lhah ta chu. Koiya kijui ham, Hashem in koiya juipeh ding ham, Beit Din te ajuipeh ding chu. Ahile Beit Din te chu, Torah hi behseh lou, ching behseh lou nahi tale ula. Beit Din te akijuipeh thotho ding bol a, Hashem in ka Torah kachate kapeh ahitan, kachate ahin tan dungjui jui a kacha kapeh ding ahi ti chu. Hashem chate ihinau vetsahna lentah a khat a hung pang chu, akhat Rosh Chodesh chu. Anina, Brit Mila chu hetsah tan tin. Shabbat ni a, Shabbat chungchang dol a ipi asei, kei le kachate kikah a kitepna ding ti chu. Chu thum, Hashem chate ihinau chu thum a kon a chu, iti sei ding ham, ihin vetsah uva kon a chu, Hashem in ichung uva discount eibolpeh uva, ipi ti, Egypt a kon a vei nga a, gang vei nga a, phat nu, iti, natoh gam, genthei nau phat sung chu, eina suh chompeh u ta chu. Ahile, hiche thum a kon a chu ipi mudoh thei ham, injo sei bang uva chu, Hashem chate ihinau kilang ahi chu. Ipi a kon a ham, Rosh Chodesh, Shabbat toh Mila. Tov, ahile, hichepa chu, Chanukah in le chu kit leu hen. Chanukah laitah a, Greek te in chung uva thu eina tankhum nau chu ipi ham, hiche thum mama chu hung hi ahi chu. Chodesh, Rosh Chodesh, Mila toh Shabbat. Hiche thum chu khel khel chu ibol a chung uva thu ana tan ham, Hashem chate ihinau pa ahin kha tan u ahi chu. Hashem chate ihinau pa ahin kha tanpeh got u ahi chu. Hia chu ipi abol ham, ahipoi Hashem vetsahna khat mi khat chun point ni sei diu hin tin, chua kon a point ni ladoh thei. Point masapen pa chu ipi ham itile, mi khat chun, vetsahna khat na, hiche, nang khat mi khat penpen khat chu, apa chu mi lah in, midang khat hung hen lang, apa hin jum suh hen lang, achil hin set khum hen lang, jalou tah in hin bol hen lang, le ipi abol ding achapa chun. Kipatdoh a, abol chah le ding chu. Achang a pang le ta, chuchan gei a chu hung hi ting tal, iti kapan ahin nuisat a nabol ham tia. Athagum a, athagum gei a pang ding ta chu. Hitabang a chu, Am Israel te jong, Am Israel te jong, ipau chunga um ipau chunga min jalou tah a, ama kitah a, ama thetna a min thu ahin thil ahin bol teng tah le, thangtom a hachang a pan ngai chu. Hia chu hichepa chu Matityahu in ipi ahin bol ham, hichepa chu ahin vetsah chu. Kapau nanghon, hiti chunga kapau nanghon ta jalou tah a, Greek te culture nalah khom diu, sports ho adu ada ho ana ngol den diu, hiche a nakisah boi diu, hiti, hiche thil ho a kapau ta jalou tah a, maichang a chil naset set diu. Ahithei poi tia ipi abol ham, chemjam asahdoh a, asopi Juda mi ahi jeng vang a, apa maiya chilset pa, sports a thanom pa, hiche tua isei bang uva chu, vohcha maicham a toh gu pa chu. Pet pet a aga tha lih chu. Thangtom a hung pang ata chu. Hiti chu gal ahin pat na, hiti chu Hashem koma, Hashem nachate kahi mong mong uve, nangma, nang jong kapa nahi a, nei ngailut bang uva chu, keiho jong nangma, nang nakija bol lou uva le, ka din det thei lou, ka hi thei lou diu, Thangtom a ka pan diu ahi tia. Achang a hung pan uva kona chu, lhatdamna pa chu hung um kit ahi chu. Hinla chu point khat hi sa u hitin. Point nina pa i jil doh thei u chu ipi ham tia le. Hichu i hung kon nau pa min hin het teng ta le, mi min het teng ta le. Hung kikhangdoh thei a, lhatdamna pa hung um thei ahi chu. Hia chu, hiche chapa ti chu ipi seina ham, apa a kona ajung hung che a. Apa chu apu a kona hung a, ta chu akhang, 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 akhang a, Sinai mol a chu ana kisan gei uva, kikhai to thei peh ahi chu. Hichan gei a chu a chain hung um thei peh ahin tin. A chu cha le pa ti pa hin nasatah a important, apoimo na hung kimudoh thei chu. Hia chu Greek te khanglai a jong chu i chung uva, eina bolchah got vang uva chu ipi ti ai. Hiche thum a eina bolchah got pau chu. Hichan gei a eina suboi got pau chu eiho in, i jungpi pau. Ti chu ipi ham, Sinai mol a Torah ana kisan pau, adih chat pa chu. Mun chom chom a kihei le lou, Hellenism hihen lang, sports a ngailutna pa hihen lang, ipi lang a jong le kihei mang lou hi la, Torah thudih pa joh joh chu, ana pom det uva, ana lhaipi uva, ajungpi mong mong pa chu, Hashem, ajungpi mong mong pa chu, ana tuh det pi uva, kona chu ipi ti ai, lhatdamna hung um a, Hanukkah ana bol uva. Temple chu ahin suhtheng thei uva chu. Hia chu tuni kho gei a eihon jong, kitilkhouna nei thei peh thei hin tin. Ipi ti lampang a nei peh ding ham tia le sei bang uva chu. Rav Shimshon Pincus in ipi asei ham tia le hapta masa parasha lang a, hapta masa lang ho parasha a ipi asei e. Esav antil in Yaakov ana kibotpi chu. Question chu ipi ham tia le, Yaakov in Esav vantil koma chu, na min ipi ham tia adoh le ipi asei Esav vantil in. Kei min ibola neidoh ham ti chu. Hia chu Rav Shimshon Pincus in ipi asei, ibola Satan in amin asei nom lou ti chu. Ajeh chu ipi ham tia le, aman amin ana sei pha nom lou jeh chu. Satan jong hi vantil khat ahin, vantil ho hin, ana toh toh dungjui uva amin u kikhel ji ahi ati chu. Satan jong akhang akhang in amin hung kikhel peh ati. Greek te khang a chu ipi min ana put uva, Hellenist. Juda mi ahi uva chu. Al Hanisim a khu ipi asei uva. Rashaim ho, Tzadikim ho khu ana pedoh. Tzadikim toh Rashaim um thei a le Gentile ho chu aseina hi mong mong chu lou pi chu. Ipi ham, Juda mi le Juda mi mama aseina ahi chu. Hia chu Chazal in ipi asei e. Themgao hon, na galmi chu na sung uva kon mama hung kondoh ding ti bang a chu. Akhang akhang a hi i galmi diu mong mong pa hi, i gampam a nam chom beh hi ji lou ahi chu. Eiho sung mama a, i sung uva suchavai ding. Houthu toh kikal a, akhang akhang a Moshe Rabbeinu a gona hung chesoh peh Torah thutheng pa khel gu jing mi ho chu hung hi peh uva ahi chu. Greek te khanglai a chu Hellenist mun Satan in, Rav Shimshon Pincus in ipi asei e. Greek te khanglai a Hellenist min ana put. Khang phat themkhat hung che a, hiche masang peh a jong chu Tzadokim ho min ana put. Torah ka jui diu ahivang rabbinic culture ka jui lou diu tiu. Tasa khang peh a hung che peh ahi ti chu. Tunai cha a jong Haskalah min jong ana put ahi ti chu. Ipi ham Haskalah. Israel gam na kitundoh ding kona hi Zionist masapen ho hi ipi ana hi uva, Epikursim ana hi uva chu. Hou he mong mong lou, hou kiti chu thet ding u. Mi Messiah hung tai, Israel gam hung kiphudoh chu Messiah hung tai ti uva. Ipi ti Ethiopia a kona, Ethiopia hilou ste kha, Yemen a kona. Yemenite Jews, Teimani Jews, ijat ham khat Israel hung lhun leu, ipi ti ai, apiot nu atan lhah pi gam ibola, Messiah hung tai, Israel gam kiphutdoh tai tia, ana pom kha u hi chu. Hiche pa chu, ipi ti ai, i jungpiu toh hung kibah lou dan, i jungpiu lampi, i Torah u thudih pa lampi a hung che talou chu. Hia chu ipi asei Rav Shimshon Pincus in, Haskalah jong hi Satan min khat ahi ati chu. Hichan a chu hung um ahin tin. Amaho ideology mong mong hi ipi ham, Israel gam seh seh hi aloupi pen a koi uva. La sah jong leu Zion, MOC, Israel gam seh seh, Israel gam seh seh a koi. Hia chu Rav Avigdor Miller in ipi asei em tia le, eiho hi mitzvot jouse jui dinga kigong ihiuvin, mitzvah khat seh seh poimo pen a koi ding ahi thei poi ati chu. Henge tov, Talmud in toh ipi asei, Talmud Torah Keneged Kulam, Torah jil a le abon cheh a. Iti sei dem, alo, Torah jil a le Torah jil chu mitzvot jouse lah a alen pen ahitai, atina chu. Hijeng jongle adang ho chu don lou ding ati lou pi chu. Israel gam jong chu henge mitzvah alen tah Israel gam a chen ding hijongle, hiche seh seh a chu importance pe ding chu hung hithei lou ahi chu. Hia chu Rav Avigdor Miller in ipi asei, Sukkah. Sukkah-ism jong um thei pon. Chumanga chu Tefillinism jong um thei pon, Tzitzitism jong um thei poi ti chu. Ahi tabang ma chu Zionism, ahilou le Haskalah kiti jong hi um thei poi ti chu Rav Avigdor Miller hin. Ibola, ajeh chu mihem khat chun, Rambam in ipi ti asei ai, mi khat chun mitzvah 613 lah a khat seh seh jong kabol lou ding ahi tia kigel lhahna anei a le Epicurus ahin, Olam Haba chan nei lou ding ati e chu. Ahile Israel gam hunga, Israel gam a ka um ahi a le, mitzvah jouse subulhit tabang kahi ta chu. Hou kibol hih in la khoh talou pi tia kigel khat chu mitzvot 612 apalkeh ahi chu. Hitabang mi chu Olam Haba nei thei ding. Hia chu het sei jing mama uva chu. Hou dihtah tuchah ding, i hung kon nau pa chu vet jing kei ding, hoilai kon a hung kon hiuvam, i Torah thudih pa chun itabang hoilang lampi a ko am. Hiche pa chu kikhol phat jing ngai ahi chu. Hiti chu in kikhol toh kha teng, in kikhol toh thei teng tah leu. Chuteng le chun adih pa lampi mong mong pa akhang, akhang, akhang a koite chu hiuvam. Koite chu hiuvam akhang, akhang, akhang a Judaism hin posoh peh. Hoimacha kihei mang louva dettah hung ding peh ho chu koite chu hiuvam. Amaho lampi pa jot ding pa chu kin hung hi ahi chu. Be'ezrat Hashem Pathen pha hin sah intin. I lampi hung vang vang intin. India a um lai sopite ho jong Israel gam hung lhung loi uva hin lang. Tua sei pau chu, adang kiu helou, keima le keima kitilkhou nei jong hintin. Sei bang uva chu, lampi dih pa chu, ti taute. In kimu thei ni no Pathen a pan vang eiboh hen lang. Halakha khat ga chai in kating hileng. Chutile, neokhat halakha hin ti teng tah le hin het ding chu has thil dang dang kitilkhouna jat jat sei jeng jong leu hen. I Torah uva dinga ajungpi mong mong, ami, ahoi, iti sei ding ham, a original lampi pa chu ipi ham hetna dinga halakha hin phoh ngai chu. Yalkut Yosef hin ipi asei em tile, che Sora Simagen Avraham a jong ama, Gemara geiya, a root um peh to, um to peh hintin ipi ham tia le. Yalkut Yosef a, Siman Tzadi Aleph, Siman 91 a, Seif 7 na ipi asei ai. Mi khat chun, Birkat Hamazon, Mincha, Arvit, taona man ho peh teng le, lukhuh, khuh jing ngai ati, lukhuh toh, adia Birkat Hamazon peh na Gemara na asei a, lukhuh jong, aban le kot jong. Akisil jing ngai ati e chu. Ya chu hiti kikhuh, Birkat Hamazon ho peh na, Shema sei peh na, taona man ho peh na, lukhuh khuh lou chu, Chutzpah kalpei shamayim ti Yalkut Yosef in. Yalkut Yosef hi chu, mi housen jui che, Yalkut Yosef hi chu, ipi asei ai, Chutzpah kalpei shamayim ti chu, lukhuh khuh louva, kipa seina hilou pi chu, a lashon, hoitah a ivet ding a le ipi asei, kipa keuse a tao, lukhuh bei a kipa keuse a tao, tao chu, Hashem masanga kichapo sah a kigel e ti hi chu. Hichan geiya chu halakha um thei ahi a le. Tu khang geiya koi ham. Chondan halakha hoitah a dettah hun tut det jing ho chu koi ho hiuvam ti chu hoitah a kilang thei ata chu. Hiche pa chu hin jui thei uva. Hiche lampi a chung chal uva. Hashem lungdei lam tah hung che diu. Hichu kinepnau hintin. Hiche ibolnau va hi mi jousen hin vetda diu. Mi jousen iti sei ding ham. Eihin kal diu chu, i sopite ho ngei in eihin kal diu chu. Ibola Isaiah themgao in seisa ta chu. Haredi ho, Haredi ti chu ipi seina ham, Hashem thu phatchah jing ho tina ahi chu Ivrit pao a. Hashem thusei phatchah jing ho. Mi jousen nanuisat diu nahi ti chu. Mi jousen najumse so diu ahinla achaina teng le amaho chu ahung kijumso diu ahi ti chu. Hiche pa chu kihet jing ngai hintin Hashem gingte hina dol uva, Hashem lampi a dettah a taipite, i jungpi mong mong. Ngu chu chu ahi pa chu, hiche lampi pa chu kivet jing ngai u hintin. Isaiah themgao in kicheh tah a asut ta chu. A chu midang a kona jachat ding hilou. Shulchan Aruch in jil teng tah le le, ma masapen ipi ham, houna bolna a na hou bol totna nei ho a konin jachat hih in. Kiphalam hih in ti chu. Hiche lampi chu hin jot uva, isei bang uva chu, avel vel a, avel vel a, avel vel a, chaina kahin sep tan tin. Hashem in eipanpi u tin, Israel gam a, India langa um ho jong, Israel gam a hung lhun loi loi uva. I Masoret pau, i lampi, i jungpi mong mong pau chu hin mudoh loi loi uva. I hung lhai hat cheh cheh thei uva, Torah jil hung tom cheh cheh uva. Chule achaina dinga, i pu, tua, abeisa pu, Ovadia Ben Sara, alhagao dopsang dinga hung pan dingin Pathen in eipanpi tauhen. תודה רבה, חג שמח.